For Iman, no to my belief. For Iman, to feel the eye, to feel the eye too. To Matalasi ilapon at bayi to feeling na lonely fulfill iyan to Matalasi ilapon bayi tulaw ipagkatulaw kakamana may tataman na yun na vay-vay matoy witimuan ihitanu tutawtay tukilaw ay tama tukilaw ikikiti wakawitay kavikiti tu nataliya ito kutamana ye imao na kaon dito tanaman na halo ko lomo na haita dito loy mato emiyan ako titaman tinayo langan Tihitay bakalang ato kita kalangan For Iman to my belief For Iman to feel the eye to feel the eye too see you to Matalasi ilapon at bayi ito mo siya lonely fulfill iyan to Matalasi ilapon bayi titaku at ikaw kailangan kita kutiwanaw titaku at ikaw kailangan kita kutiwanaw itilo ihaingatay
Testing, 1, 2. Leile sumai komuia paia lau whengaluenga mo la tau whatua. Ia laua iele ngofo laua whapangoa mo paia lau whengaluenga. Ia lava mo lei whele paia kako aiga. Leo walu kako whamawena o le koe sisi o kako kei. Ia makalol kako whangaloku ia. La kapungi pusare ko whakoko. E leile ngā sonu mai pa io aiga. Kako paulo. Ia kako kei lei ngei e whai o kako whamawena. Mangu ele o amakala kako sanginga mala wafkede. Fa
tonu ia te au I loko tamai titi Sa e whaaofu ma whawhanga ia te au I loko tamai titi Tamai titi Ele I whaki lau sasa Ele I vai lau tau tala Na e tau mō ita O na oloa lufa ua maua Ia uona o oe olo tama O te alofa ia te oe loko tama O loko ia te anei Lo leo mahou folinga O te tau a veina oe loko tama Ua ua e maloko tino malosi Ua ua o ngā Sa e mata I tuina o mai O waka whakao so songa Whakao so songa Na e oa ia Ia lofa I so o se tangata Ua o matua nei O te leto e te a e se lava Ia uona o oe o lo tama O te alofa ia te oe lo tama O loko ia te a nei Lo leo mahou folinga O te tau a veina oe lo tama Na e wha ma whana mai ina ua tinunga Na e whawhaina ina ua ole lava Na e whaamuti noa ina o te lenga lala O se whaawhetai whaale lama Tangi e uota I tamilo Pe o se ta Mai o se lo o whailo Mai mau pe ana iai se televise Se
Sei o asiale a tu fiti mama konai aweta si ta fialu nei ai Matuae sei ala maia sai le tama Pota faui le taulanga Sailiane masueane Iwai tele Se ai foi mai Wote a ese maele Amuia le lupe Fai o na pao Asiale a tu fiti mama konai aweta si ta fialu nei ai Aweta si ta fialu nei ai Aweta si fialu nei
Las de comer, fue el perro.
Amalua pule viola pula ngai pula. Ora. Ei ka pera tonga le poka. Ya ka mai. Ya ona ko pera pule sa plan ai pro para kere ya ai. Ko menga ka ko pesina le sunga. Ya ona ma.
le a whakape e le maunga au pa ia ma le maunga kukua ngai kai au. Wa lele mo sopoku, sopulangi, lo kako kai au se wha. E pe foi o kalenga ngai malai kele ma malai vau. Ma o pa ia le langi, pa ia le sami, pa ia le lawa le ele. Wo pa ia whale, wo pa ia whafu. A lele foi o mau kuku e ai malasu. Pa ia rā leo a sau ngei maukanga. Ia kauianga o whakulou. Pa ia lau whengaronga kofi le kua. Se mai lau sunga ke kai o sau nginga ngei kai au. Maru mai pa ia lau whengaronga. E mai se lase lau whengaronga kofi le kua ka kumafuka ngei kai au. Le foi ia mai le whionga proceedings. Pa ia leo whenga malo ia kuila mamua lon ka skoru. Pa ia tumai le kako suia wao le mua Washington. Le whionga makua. Ma le me le whiako le whionga whonkalai. Pa ia ngā whenga malo kuila mamua. Pa ia suako le sunga whamsingo. Pa ia ngā lo ka skoru. Pa ia o ainga. Ku kere me ku kaulangi on ka whawhia. E foi a whiako so mako kōr kupu. A mei se Lolo kako mafuka ngai kai au. E ea le kai au le lui maka malingi. Ia au le kai au le lofa malanga leo le kua. Leo kako mol mawinga le mapopua le lofa malanga leo le kua. Kara mai au pa ia lo whainga ruenga. Fio mai lo whionga ko konsilim po ia whainga malo. A fio mai ku kere me ku kaulangi a meso so mako polo. Leo maunga o lunga. O sanga lua kere le lofa malanga leo le kua. Ko kula ia le anga leo le kua. A pesa mako whamklanga. Ia. Chawia skai me mua. Kung whaiakula sa mako whamklanga. Ngai lawa kula. Ia o kira lawa kere me whanau leo sunga ke kai. Leo sunga whawhiangainga ku mongo. Ia o le sa au ngai le ko whae le koko. Il marmaru. Ia marekalisia. Ia kai ka ia kako saunga ngai kai au. Ia malo whara tere. O le toi saunga, o le tō whai, le tō Lolo Matalasi Moliga. Te wāra au whai le nei whāpō tonga, o maia, sei o tātou tātua i le atua. E moni o te whai atu i a te o tō. E le siri le au auna i lona rii. E le siri fo i le ua awina. I le ana le whe au. Se o kātou tāre. Le atua tolu tasi pa ia.
le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Tō maia lo nganga ia whaaifo mai langi. Se I uwhitia ai le nei whaapotonga a inga o le malo ma le atunu. Le nofo I kāresia ma le au whainga luenga pa ia. O mātou vivi ma tāpua I atu I ate oe. I o maia la ia e mawhai ai o na mātou whaalata la tātu. I le anganga ma le whamaoni lava. Lo suafa Iesu wa mātou wāla au atu ai. Amen. Le vi inga o le atua le pese, sa ulia I le au whai pese. O le taimi le nei o tātou mō le mau whāpitoa mō le nei tō sāringa o le tamā, le taitai, o le malo, o le whionga le tia kono, o le tō whā, le tō o le whaleura. Le mō le mau ngō mua sui o ainga. Mō le mau no nonua, le tausia lii, le tina I a Sinfia Matalasi Moliga. Ma le mō le mau mure mure, o le whaiwhe au, sa whawhe ngai, ma le tamalea I a Lolo Matalasi Moliga. A mai a mō le mau, o na solea ma le pese, ma e le pese o na solea ma le talo. O le amoria e le sunga I le whaiwhe auto ino fo mai o e kitoa sopo anga.
so wai ma le whaitawina o le tūspa ia, le toida mano lo ia tautoretasi whanurua. Ia ma le launga o le nei sauninga, Reverend Father Salesi Moi Moi. Malo whanua. Okay. Kuna I lava ni kuna o sala. Sori kuinga le paie ma le malu. Le afia ku lo fenga longa kofi le tua. E foi kai malu fan malori fe mala fionga ko monsili. Me se foi le sumai o kako ki o au lo mua. Le kai foi le fionga luken ko vanga ya pul makala. E me se le sumai le fionga fon kalai. Fionga fam singo. Ia ma le malu pa i whainga malo kul mua. Pa ia foi o kako wainga I ku kere me ku korangi vanga le fio mai su kako porku. Ia, mangaru e sam kalanga ko ko ngai ku rau reso. Ua mai au nga mo le maure ko kere o ainga, o wo, e ko whaar ko, mai se foi le malu lo whainga luenga. E le sini aku sau mo le mau I le soifua o le ko whaar ko. Lo wau foi kar kungunga pa yo ainga ma le malu o whir ngai asu. E le kau mo le mawinga e ka anga le soifua o onga ko whaar ko. Ia la fionga foi ko vanga malolo vange pa yo whainga malo. Ua maka ngofo le ngaka I lofa anga mo pol pa yo le ngu. Le ngaka I le ku I la fio I kama maola ko ainga mana ko kama. Ku au malana kau ainga kai malva o fonki. Male malu ya ko muon pule. Faro lo mai lava le. Kai o whainga malo le fio mai le fio ngat panmia ku lo le au. A fio mai kama ainga. A fio mai ku ya kua. E me se foi al masiofo le au malo. Ka po inga foi ya ku muon pule. Maka ngofo ainga male mai moa. Ale rau langi a koa. Il whaaro alo. Le foi ua. A fifio le kako whainga malo. Pa ia te whananga fulu. Ia sua malwai whangua fo mai kulangi ku au malala kaua. Sa ole malalau ngingo sa lua. La fio mapu. At pa ia foi le moksa. I le fio la unga mukasi. Ia Samoa. A fio li whakui whakalenge koko. Ia male malu ia ke ol mungo kere. So mako polo kupu. O ngā whawhia. Ma ka whawhia le langi o ko whār koko. Pa ia ainga. Ia ainga le ko whār koko ia Lolo I siri le fio mai le fionga whakui alo langi pa ia ainga. A fio mai foi ainga sa mori ngā. Le sa po maia. Ka whke, a me se foi le malu ainga. Ia le fio pa pauma pa ia kere o ainga. E me se foi ainga le mako ki ngā le fio lenga mo iau. Le so po mai ko whaar ko ia se wali mna lasi o ainga. E me se foi lo mako ainga le mako ki ngā o senga. Ia e ko whaar ko ia mla pule. Ia mal ko whai afu enga mal pa o ainga. O ka wha fio ainga. O ke mori aku le nganga whawhakai ngai asu. O ke re mol maur so I fuanga o le ko whaar ko. O aka mingo la I o le kaukua malie. Peanga o karango aku kemi usola. O le ko whaai e ko o le fionga le ko vanga malolo. O longo so I fua waunga mo le akungu kukuile mamngua. A meisio Samoa akoa. E leo sa waunga whakupu pe whakamali. Alanga au nganga.
o le kaukua mo le ngu. O le aunga kaukua mo le ngu. E mai se foi ngā luenga le kua. Ngā luenga le kua, ia umol mawinga ko kere o lau whai ngā luenga. Ia le nganga o koko, ia mo le kua mlanga luenga. O me le ainga kulou le upe koia kia, ku kere mai ku kaurangi so mako pauru. Pa ia le whai ngā malo ni ngai kai au a mai se le, malo ako lau whai ngā luenga kofi le kua. Au ke le mol mawinga le, soifua waunga ko whako. O aka mangingo la ior soifua, ka waunga inga mor kako ngu. Ia mai se, pa ior kako ku malo. Le nganga whafkai le kua, wa ia se ka kua, le awawar ko whako ko o mor kako ngu, pa ior whainga malo kuile mamngua, e mai se lava le ku malo e pele koko. La fio whakui me whkrenge koko. Anga yaso kulai le avar minga kawai, ia e ka ual mol mauole. Ale kausi al ko whako ko kulou le ao le masiofo, ale ko vanga malo lo. E le kau mol mau foi le, ka ngau mo kulang o nga yaso. Ale nganga whafkai whai au mo sui ainga pa ia le male malu. Whafkai aku lau ko whakupu mo whakamali. Ia le ngaka pa ia whainga malo, o whaingolanga kofi le kua. Ia o Samoa pokopoko. Ia kafe mala le whainga mlanga ko whaiko ko. Ia o kele masa solo mo whaanga ko ko le ngi. Ia e kau make ko wheka kia ngā iai. Ia o nga yaso pa ia male malu o kakasau ngai. Ia a whaifoi mai o nga yaso. Ia o ngā kawhaiaku le samplanga ko ko. Ia la fio ainga ria mso mako poru. Whafkaiaku le sungal kai kai mo lo ufongoa. Ia mo le ngai kaimi whafkai tele. O te tūla I atu, malo whaalo alo tele. O te tau tala fo'i, male whai tete. A wā ua pe ia malu malu tapua I, olo o a whio ai le atua sili sili ese. O te whātalo whātu, I le swafa mamalu o Yesu Kariso. I le pe ia o le nei sauninga. Lau susunga I le tai ma le mamalu o le au whainga wenga pa ia a le atua. O te whātalo whātu, ma whātu lo atu, I le mamalu ua au whanga poto mai, e moli mawina le aso fia o le tama. Whaatu lo atu I le pa ia o le whainga malo, a tutuila mamanua, I le awhio mai o lo awhionga I le kowana sili. Lau awhionga I le sui kowana ma lo whale tua. Le mamalu o le fono, whaitula fono, I ona maota e lua. Le awhionga I le whamasino sili, ma le opisa o whamasinonga. Lau awhionga I le whailau tusi ma tā upu tau Samoa, ma le whainga mālo whaalo toi whale. Le paia o tupu ma tamali'i. Le whala se e o whailaunga ma pona o le atunuu. O te whātulo atu I le paia o ainga. I tū te tele ma I tū langi, ai meise o nai o ma ainga. O wō ma au me mamai, ua tātou whātasi I le nei aso pia o le tama. Tulo, tulo, tulo na lava. Ai o le a o tamawhai, I se moli mau e tusa o le mā mafutanga ma le tama.
Manuia Litayao, if I may. The week since March 6th, the passing of Hai Toto'o Lolo Matalasi Moliga. My children and I and our families, and I know the people of American Samoa, have been listening and receiving expressions of condolences on the passing of Toto'o Lolo Matalasi Moliga. To many of us, some of the information we were familiar with, but I know for my children, my family and I, we didn't realize the extent to his service, not only to his family and to his church, but to the people that he loved so dearly, the people of Tutuila, American Samoa, and especially the Manua Islands. If I may, I just would like to highlight how we see Lolo in our household. Lolo as a father, we have our 2 daughters and also his son. With our 2 daughters, Mu'iao, Virginia, and Lealo Pisa, Sewell, were both born here in American Samoa. For some of you, you may know that I was born and raised in Hawaii, but my parents are both from Pangu Pangu. And even though we were raised in Hawaii and English was our primary language, my parents lived the Fa Samoa. We never lived in a household where it was just mom, dad, and the kids. Cousins, uncles, aunties would travel through, and they would always lend a helping hand to help them get started with their families. So we saw the way of the Fa Samoa, the concept of the extended family, not just a nuclear family. My father stressed that our primary language was English, but we always understood Samoan because they spoke to us in Samoan on a daily basis, especially when we were being disciplined. Back to our household with Lolo Matalasi Moliga. When we first met in 1983, I had been living on the mainland. In 1981, we lost our father. And so I thought of returning in 1983 to visit our mother. So it was just a visit that was intended. And I came and visit my mother. And during that time, I saw a change in her health. And my sister, who was working for the government, had 4 children and a husband, was taking care of our mother. And I was single, working, and living on my own on the mainland. So sometimes it's not our time, but God's time. And in the meantime, I had met Lolo Matalasi Moliga. And so I decided to return back to Arizona and resign and pack up and come back. And I told my sister, Jin, you go and take care of your family. It's my turn now. So I've been here since 1983. This year makes 43 years. And Lolo and I have been married 42 years of those 43 years. When I look at our union, I sometimes think it was the 2 extremes, like the East and the West meeting in the middle. As you know, Lolo is very traditional. And even though I'm Samoan and was raised the way I mentioned in our household,
We were sort of like day and night. When I was First Lady and I was invited to do a speech, I would ask for the assistance of Falitua Pola, who was our China at the church, to assist me with the beginning and the ending of my speeches. And Lolo and our daughter Mua would always say, "Mom, speak English. They know you can't speak Samoan." But when I stand up on the stage and I look down and I see Tanata Makua, the elderly, Faifeaus, I feel that I need to show some respect. And I said, I know the whole world knows I'm not good at speaking Samoan, but thank you for bearing with me. As I mentioned, Lolo was a father that provided well for his daughters as well as his son. The girls were both educated here, and they are presently living here. During the care, the recent years since he stepped down from the administration at the end of his term, we made it a regular thing to go off island for our medical appointments. And with the assistance of our daughters, who would always accompany us, taking turns, and our son-in-law, it was a big help. He was a caring father. As I listened to the testimonies of friends, ministers, Ainga, and even our young people, he provided. He would sense your needs and try to meet those that requested or were open to his help. At the same time, I'd like to thank all of you and acknowledge that you as well had contributed to his happiness and his joy. As I observed Lolo during his administration, I knew from our partnership that he had always aspired to become governor someday. And therefore the desire, I knew, existed in him to serve his people and try to improve all facets of daily life for them, whether it be education, health care, village circumstances. His eyes and his hearts were open to those needs. I'm sorry. I'd like to go to, as a husband and as a partner. While I was serving as First Lady, with that privilege and blessing that I took very seriously and genuinely, we would do tours. And even with the women that worked on staff with me, during those 8 years that Lolo served our people, I shared with him as well as our staff and our family, our daughters and our grandsons, that I believe there's two types of servants, or leaders rather. A leader that goes in with the heart and the mind of a servant, to serve others, to serve whatever population or group that they're destined or assigned to serve. And that unfortunately, there may be those that tend to lean toward being served. So when Lolo had retired from his position, and we would share some conversations some evenings, I would say to him, Talu, I hope if anything people remember from you is that you put them first, I mean, you may have to go through different attempts, different partnerships, reaching out, and maybe sometimes things don't turn out your way. But the utmost focus you had
or the target you were looking at was for the welfare of not just one person, but the welfare of our people. And I hope you feel that he did the best that he could with his heart and soul. Even though he loved every member of his family, his heart was dominantly taken by his grandsons. The joy of being a grandfather, and even, sitting with them some evenings and sharing stories not only of his ancestors and Ainga, his grandfathers and his family members on his mother's side as well, but of Manua Islands and the history and so forth. And, and of course he was stressed education, going to school and taking education seriously. And in Hawaii, as I mentioned, the last 6 years since he retired from the administration, we've been going up for our physicals, both he and I. And during that time, his younger grandson, Movete, who attends Tapuna High, plays for I think it's the junior varsity, and Mua would send the clips of how we can watch it. And he put on Movete's football shirt and, get in the mood and the mindset of watching and being there as close as he could. That was the joy. And then also with Lolo, little Lolo, Matalasi. He was into the Samoan dancing and also rowing for the Manua boat, Matasawa for Flag Day. And so, he would speak to them, of course, about education and encouraging them. Along that line, and I'm sorry I may be jumping around, but during the course of the weeks when I witnessed by reading, watching on YouTube or clips my daughter would share with us and my son-in-law, I said to them, I know we are all impressed, and for those of us, family and friends of Lolo for many years, you're not surprised because you know what Lolo was capable of. But I'd like to address especially the younger people. What comes to mind is that not necessarily that it's Lolo, but at this time it is. Where did Lolo come from? He's not a student that was raised on the mainland with many opportunities. He was initially raised in Manua, which had fewer privileges or niceties than Tutuila did. But he set his goals. And you don't have to be an A student or a B student, but whatever your dream is, to aspire to. So that was one of my feelings, and I shared with my children and my family. I hope the young people, when they listen, they may not remember Lolo's name down the line, but this person came from Manua. He came from American Samoa. And many people, as we know on the mainland, don't even know where we are or much about our territory. As I mentioned, this was his pride and joy, his grandsons. And he had looked forward to next month when Lolo would be graduating from Manumalo. And he had said to me, Sin, if I'm not able to go, you go. And I said, no, we pray. We just pray. And I said to my daughter Leah, who was with us, no, he doesn't go. We don't go. I said, it's a happy occasion, and Mua and Lolo can come up later. But I know he's looking over all of us. And I would just like to say Faftaitele, thank you, on behalf of my Aitonu family, my Ni family, my parents, and especially
Lolo and I and our families, and our children and grandchildren. Faftai tele to our aingas, to our faifeaus and our churches and our leaders, to the governor and the lieutenant governor and your administration and service. Lolo was very fortunate. Not many people had the privileges he had in life, even though he did work for it. But again, I think I'll wrap it up here. We continue to pray for everyone. Of course, not only our islands, but people throughout the world. We listen to the news, those that are more fortunate than others. But right now, American Samoa is our home, has been our home. And so, Faftaitele Lava, for continuing our customs and our privileges and our benefits for our people. God bless you. And Iamanuia Tofasuifua. A whai e mawhai o na o whaapupuina le soifua ta uao ngā hina o le tau wha e le tō i a Lolo Matalasi Moliga. O na o whaapea lea e le tau sulaina le tonga le le. So se taimi e te talai e te whaalongoina le tali mai o tangata sa o whaalade le. Tala atoa le nao Lolo. Au le au tau mawhai e oto atu. Se tala o la mātou mawhitanga whale kalesia. O upu to mua o lau mauri mau. Le a maua le tusi o whaalinga I lona ma tā upu e fitu. Whai upu e se furu tolu ma le se furu ma le wha. Na whai mai leo le tasi o le autoina ua whapea mai e a te au. O I lato ia e ua ofu, I ofu sisina. Wai e I lato. Po o whea fo I na o mai ai. Na whapea atu wai lea e a te ia le li ia ua e si la fia. Na whaapea mai ai lea o ia I a te au. O I lanto ia o e o mai nai le pua ngā tele. Wa tā fo'i o lātou ofu. Ma ua whaasina sinaina o lātou ofu. I le toto e le te mai māmoe. O Lolo. O le tiakono whaamaoni. I le whaatinoina o na tiute mō le manuia o le kalesia. O se ta mai a lofa moni I le atua malana ngā ruanga. E le whaafiti, e le whaamai, e le solomuri. E lima foai a wai lima malos. E tutusa I a te ia tangata uma. E le whaai tu au pe manatu whaapito. O se ta mātali manao whaafia loto. O se tangata tali ti ngā I ona ngase sa whenga iai. E tō anga I le lotu pe a maua pea lona manos. O se ta mā loto maulalo ma le loto wha mangalo I ona fili.
tele ngā nuenga na whaamai na e lolo. Ai mai se le nei au lotu, Iesu le malamanam. Wa lasi lana tautua toto, tautua tua mai, tautua e le aise leo. A wao se tangata fi le mu, ai tau sa fia. O le fale tele, e tua i ai le fale tua. O le poutu, e whaalango lango i ai le poulano pe a ngau. O se tangata anga malie ma le tau anga whau. Se tai e tūlai mai taimi o whaana me lave whaafua sei. Se tangata o matuata li tonu i le lofa o le atua i a teia. Na le po pole ai se me tasi i lona ola po o leoti. A wā o lona ola wa ia ke riso. A o lona oti o lona manuia lea. A mu ia lea au auna wa sau lona lii. Maua mai o lo whaapea o na whai. E te suafa o le tamā le alo ma le nganga pa ia. O le viinga o le atua o sa unia e le uwe pese. O le a tātou pese ai. A maea so o lea ma le tālo sanga. Pai te wina o le afio ngā le atua ma le launga.
au ta fa ia upu uma sa mul mo waila to uma sa mul maule sa linga sa tatu pot ai le asana fi ta sialu sa mo fa no ta fa ia mul mau mate mo fi mo le mul mau fa le ton se lau pa sene mo mau mo le sa ni ai mo to yo fia lupu le lupu sa mo o le fa ite o mera fasili le atu te tonu ho ia la fai me lo fai le atu ile to fa to le fiona ti akono yo le fiona fo ko wana malolo mele ia o mai tatu te talo le atu tatu fa tai mola me lo fasili le tatu te manei o lana fa ite le di le atu na matu lo tino lava la me lo fasili le se matu te manei ina ua modi mawali to telo ila to e sa fai mauru o matanga luenga se official malo ya te mia o vea i mko wana ya na no fa inso so o e lua leli i tele mea sana fama ite ina me lei me o tuela na apat if soson nei sosta ngata nei fenga malo tuile mnoa le ngata lea o ona ainga nu mafioanga me foi tu malo ya te nane le atu sambo atu si sasa nei ya masis fo leli fa te tele lomba manuina o lau me alo fasili le ya soi fu o lo ona nei we a mi la vai lo fini ngalo foi to tasi le la masa fitala ila no to fa pa ia fa ko wana sili te il fenga malo tu mnu ya me foi fitala ia ya lana fa auto tanga fa to fitalai ia fianga iai ia mono to finga fata ita I lio se soi fuanga sa ma fai ona o toilan tau tua yo luma le li a se sila lo fai fo ma e fa manuia ia te ia pe lawa ne fa manuia lo uno ta vita sa fai mo tupu malo I savailu ina ua le ma fai lava ona ma mau ese lo na loto mai le nganga lo fio le li o mi tanga sila I matu uma lawa ta mai le ita o le matango fia mal matalasi malunga ese o le loto maulunga malautele o lea me alofa sa e fai me alofa I lo matu te manei la lea sa e mawhai ona whai le tele ma le ano noe o ngā luenga pe lawan mōni ma wai lato umalo whanau whatutua le sauninga anafi e mōni mwha mauni I o matu loto ma nganga le ngata fo lea ia sa matu tina peleina ia Cynthia ia ma le nofo alo ia ma lato whanau leli ie fa fitai le no ya leo fonga sanga ye ainga o fu e fai mai tu tele mai tu tolang se matu mol mo wina fa tas to sa ningo se matu tamane ya le mapu atu no sanga tu mbau ya malona no fonga mau ya te oile di o mela mai ya wana ngaluanga te tele ien fai leli ie mo matu umala tanga fa tu me te tonu ya te o matu tantu no mal mauti no o mau tu watu o ie lo malo tu mau nei la mateng la lu ma tanga fa mau e fa mau la fa te mai lo lofa ya rolo fa te lo lofa tina ya Cynthia ya mashala aingo nei ola alo malato fa nau la kwantona leli ie fa te o me lofa sa e fa pa ie nei fa manuelo lato aingo ngata ya ila ua e mesfola a inga poto I so se tu di manu o lo matu atu nu ne Samoa le di ie le tu ai matu ti fafta I foi atu oi le vea I o ie matai tai le lei fai ko van sidel fenga malo tu manu e ni me na so na se pe sa so na be visi o matu tangata no umalawa sa o per fu matu mun mutai atu na tai tai inga matu o fie e ala I lana fama ite ma na ngā luenga whātino sa loto ye le lo fotu no la fiu pe la bon mon mawina nisio o whaurunga mtanga luenga I lalulanda taita inga I nao na po le I sa e fua ia te ia le mafo fo poto ma le mafo fo le lei a me se fo le loto e tatana atu mo so stangata la te fitai ai I le soifuanga ato nei le lava na mata wina atoa le I lono soifua te tana atu yo ang le lei au e whamanuia be whapa I ino ia I ana tautua es lea li I e whaftai tele moltinaya Cynthia ia malantau singa moni mal whamauni
ia le tama ia lolo masala whanau ia manai o la ainga umala. Le ngata I lere li ia o nu mafi ango ainga pere sa la tau tu ai ia e mese lava lau fe au lau ngā luenga le la e kalesia sa whatuina lava o le Iesu le malamalama. Le li ie o mea uma ia ma tau te whiawi ia ma whawhitai elu o lofa mlo wanga le tele mai ia e ala mai o mātu tangata e ala mai lau o ona lo mātu tamane ue a mia lava I lo fina ngalo whaito tasi. O wao lau fia lava le ngata te pure a wao ia te pure si sili mea o runga ma mea I lalo nei ma lalo ifo o le lalo nei le li e au lau pule e whaavavau e whaavavau lava le li e vi ia lava lo wang le lei o ani ngā luenga le se matu tamane e mesfotina ia sinthama lama fitanga whaungali le li e I a o inai foi mato I whapena foi na lato soi fua matu olai ina ia mapopo ainga e whaingo fiena matu te atu I whawhita auri whia ngai nema na ia matu whano pelo ainga ia ina nei vai se ungo lo lato soi fua malo matu olai lea li ie lea tuai matu te wala foi si e whamanui e lau ono ko wana ia leo lo tu mai foi wa aia matu whainga malo wa lava ni mele lei mwhaina ia matau mai lau ono neu e wala wina lo whingar pa ia le le ia ina ia whaiona ia whao ngā te tau whao ngā le lei e mau e pere whiarwhaningo mātu tangata anu umalawa me se lava lofu whiarwhani e mga lua whatasi a ti ala mātu whainga malo ia I so se liu nei lava soi fuanga lo mātu wa fia whatasi ai matamu whai whatasi atu e atu oe ia malo mā loe whamuria mātu sui lau mui Washington e hunga ia u whatali matu mafuta foi famanuia matu whainga māloi on tawhai tolu malu le whio mai le whionga tu tena kovana ia ma au tau pulenga o uru mtanga luenga o tangata whainga luenga umul mālo pilmano e ule ngata fuilea le li ia o taitai o fun whaitula fun le whionga presidente whionga le fun whetalai o ta maa mota maurunga e me sui a whaipule o tu marofa palota ia I tu tonu le whalang funei a mesi foi o onu tene. Le li ia tala foi mara whamuia whamsinsili, la inga whamsino, ia ma le foi waenga tawhatau al matu whainga malo. Ina ia ngā lue pēma o me whatasi, e sa ili atu I atu e me munu iai pili munu, pe lava foi na lala muelo matu tamane ia we a mia lava I lo fina ngalo whaito tasi. Le li ia, a o mai matu umalava, ina ia matu fie whapa ite mele lei, fa tupu mele ia mese lava ia ma matu mafau ma fai o matu loto manganga ia on tanat matu titalia iso stangata fa pe lava ni fa mo ina tangata umba ia I lona fini ngalo tau tua ia to ele li ia ma lo fini ngalo mo matu umma malo fa na lo langi atu a mai matu umma tamai e matu lo lava so I fu mba all of to shot matu mo fa fini mo mai atu e fu si ai fenga malo Fusi ai whainga nu o whainga ainga. O I tu malo ai te nane lo matu o tu nu ato. Pa ia mana tua e kovana, ia ma whainga malo. O lava ni ngalo manua. Ia lato whatino o umalawa pei lama na pele. Ia whini ngalo tamane ia lolo. Ia wea mia lama I lo whini ngalo whaito tasi. Leli I whapa ia le nei a fia. O afu I meo matu whale tonu e lau si whampa I tamai. Fama mai fama ngalo ini matu umala bele mauti la lawan matu fama tino mali matu tu man malomba Yesu ke viso mai oti matu ngambau ia ina ia matu mo fuai lo matu fama ngalo ina bese lava no mo matu lo la tali e ala I fatu tua ia maloto salmo famauni ia te oe le ia fama nuia matu o fipes lu la tu soi fua uno ia te oe wa isi fonga mali ia pe un latu tam fai malangina ia I lava sa ni malu wai lava mafuta ma a wai male ni sa ninga le li ia fa fu lo ma ia lo famia ma apa me peo ang le ia la me ini ma tu tau mango toe ia fa mo bongo to sa ninga le aso fia o se matu tamba nei ia la o ona ko vana malolo le fiunga ti akono ia tenga to ia lolo Matalasi bolinga ele io matu tutalo ia o funatu ia tele nga fa tutula e tali mai tasi matalo lilo la tu fini ngalmo matu loto ono Yesu wala tele matu wala amen
o le whaitauina o le tuspaia. Tala le lein tusia Ioane, ta upu sfufa, foi upu mua ma foi upu elua. Au ole atu atu vale o tau loto, i whātua tua i le atua, i whātua tua mai fo i a te au. Tele mea no whai ma oto o lau ta maa, ana le ai, ua ouwhai atu i a te utou, o te alu, sa hauni se mea no whai o tou. Pa manuia le atua le tātou whaangolongo i ana whionga, tu mau i a te erevi inga nei o le whaavau. Amen. Aua le atu vale o tau loto. E tele mea e no nofo ai le mauta o lo utama. Do not let your hearts be troubled, because in my Father's house there is plenty and plenty of room for all of us. Oni fesili e taitaina i foi le mana tunatunga i le nei aso. I toi sauninga foi o le to'o. O le fionga il kovana po le kovana, fionga tiakono po le kovana malolo ia lolo. O eilo ina ea le atua. O ea lofa ea i le atua. O e au natu ea i le atua. Do you know God? Do you love God? Do you serve God? I le whataoto o le atali i whamaumau oa. E mawhai ona tātou whapea ifo. Pea tātou tilo mai. I le whamalama o le tamā, o le whataoto o le tamā ngā lofa. We can call it the parable of the merciful Father. Ai sea, ai oi le atali i lona vaenga o le oa. E lei whesiling ia i le tamā, tu atu, avatu ia te ia. Ona alu ese ai lea o le atari. I taimi lava i ngā ioinga le tamā sa whaia. I nau alu ese lo nā atari e le lei. E le nofo le lei. Aisea, e mana tu natu i lo nā atari i po whea o iai. His heart was troubled. His mind was not in rest because he wants to see his son. He wants his son to come back. Te tamā anga lofa, the merciful Father. Ina nofo ia, i le whamalama o lona whale. Vai atu i lona atali, o lo savali mai i le ala. E leito e whesilingia. E leito e whesilingia. Tula i lunga, mamoe. E ui le se seo le atari, e lei mana tu natu i ai le tamā ngā lofa. Tu lai runga mamae, opolo na atari, o ai ainga ia, o amionga ia, o le tamā ngā lofa. The merciful Father, lea e tātou te poto ai, i le nei afi, a wāsau ninga o le tamā. I lona toe sau ninga, e le toe tau mā te ina. Le tūlanga o lo o iai oia. A wao le tamā ngā lofa e whātali. E whātali ai maise ai. Ia i la tau au mawai atu. For those who are
stray away from God, the Father, he waits and waits. And when you come back, he will not question. He will not think of nothing else, but his heart is full of love. Lea e momo e mai ai, maopo i tātou. E mai na ua tustusia e sangato Paulo le lona lua o le tusi i Korinito e ui i na ua tusi. Tusi Paulo ia i lātou e toi whamanatu le mafuanga na whātuina ai le kalesia i Korinito. Ona veve singa wa iai perfecta pepelo. Wa mai e tā lai ma ua whasese nai le mana tunatunga ma le mawhauwhaunga le kalesia. Wa o mai le tala ia Paulo. Tusi lai Paulo lana tusi. Ai lei tusi la e whatatau i le vevesi sa ia muai whaea i le kalesia. I le lātou whātua ma whaiatu ia i lātou. Ia autou whamanu i le tua. Whamanu i le tua. Le ta mao lo tātou wali o Jesu Keriso. Whamanu atu i le tua. Awa o ia o le ta mao le alofa. O ia o le ta mao o le alofa. Le alofa lea wana taita ina mai ai i tātou. Po whea lava, le whata whaitaulanga e te tāpua i ai. Ua tātou te leto e manatu i ai. Ai tātou te manatu. I la ngaruanga le poholo o tātou whaia. Le tāpua inga ua whai le whainga malanga. Le whianga le tia kono. Lea, ua tātou au whatasi. Ua au maia e le alofa le nei i tātou ma fusifusia i tātou. Awala ia. Lea e tātou te tatalo ma tātou nofo tāpuai. Ia tātou uia. Lolo, na e iloa ea le atua. Lolo, na e alofa ea i le atua. Lolo, na e auna ea i le atua. Whai mai e lua ama fuanga ea i le tangata le maunga. E fia o i le tumutumu o le maunga. Mafuanga mua e manao e tū mai lunga o awa le tangata toa tilo mai uma ia te au. O au le nei. O le mafuanga lona lua. O le tangata e nā te a ea matulai lunga le tumutumu o le maunga. Ina ia i lotu e ia o na tangata. Ia mawhai o na i loa atu e le tangata le nei wa e lunga le maunga. Le tangata tai toa tasi. O le ala tūlanga, pe mativa, pe mauoa, pe malosi, pe vai, pe mai, pe tinga ina, e fia iloa le tangata wa usia, le tumutumu o le maunga, tangata umalava. Tangata umalava. Whalongolongo i le aso lua, i le sauninga le malo sa whaia. Sa langona ai, ma whaalongo ai, se whamatalanga e whapea, sa tā ua tangata uma i a Lolo. Sa tā ua tangata uma i a Lolo. Ia, ona au mai ai loa ma le whātaitainga, ia, o le manatu i le amnesty. Ona o le waainga i tangata, ua tumu ai, ia, le lau ele. Ia wata whaafitai fo i a Lolo, ia ua mau ai fo i a ta pepa i tate nofu mau i nei. Whaafitai i a Lolo. O wā, sa tau mawhai, a ngale aile amnesty, ia ua le whaafai ngō fie fo i ana toi maua le pepa, ia e nofo ai toi whaawau ai le nofo i nea tunu. Ai a tātou mana tunatu i aile tangata, e nā te whaatau aina, tangata uma. Manatu ai le vaiaso na se mawai atu nei. Vaiaso le nei sa mawai atu nei. Le vaiaso e taua, le vaiaso sa sili. The Holy Week, the most holy week of all week.
Sa tātou wha mamaluina ai le uru whale mamalu atu o Iesu Keriso i Jerusalem aisea. Wailo le leia Iesu, le mafuaanga e alua i Jerusalem. Wailo le leia Iesu, le tūlanga le ao ia te ia. Aia, e lei whawhiti, e lei alo. Whaatingi tau nuu lana ngā luenga, ma wha atoa toa ailo na awina mai, e le atua le tamā, e le atua le tamā ngā lofa o ia aisea. E le ngata o le whatasi o le rii mai tātou, liu tino tangata, a wai loa e Jesu ona tangata, tangata lava. I loa le lei e Jesu. Malana ngā luenga lofa sa whaia, o le talia, o le puapua ngā. I lana ngā luenga lofa sa whaia mo le tangata. Le sasa. Le pale tui tui lo na au. Whao yo na au. Le tau i lo na i tu. O le alofa lea o le tua. Ia te oi mau. Ia i tātou lava. Lea ua whātino. Whātingi tau nu uma whātotoa. I lunga o le koluse manu malo. O lana au nanga fo i lea mo le tangata lava. Lea, Lolo, na e loa e a ou tangata. I oi, o le iloa lea e Lolo ona tangata, wa ia whai ai ni ngā luenga te tele. Tala noa ma lea whiunga ia mo seniolo e tuale, viane e tuale. Ia, ona saunoa lola ia le whiunga ia mo seniolo le tele o ngā luenga fo ia Lolo. Sa a apa atuai i tua ia wa o ngā kātoliku. E ui lava i tula fono, ua tu e sele whainga malo, ma tu langa wha le lotu. Ai sa a apa mai lava Lolo, ele tangi male ai oi. Toi wha fau le whalea o ngā malisi whasao. Wha fau le mua le lau mua i pito i luma, tā i lalo la au, ma wha mānaia. Le aonga sangato Francisi, malisi sangato Francisi, i le pua fausi aina, ia se fale ta alo foi, mo le whanau. Lolo was able to find grant e whātupe umai ia ngā luenga o lana wheso soani. I whalapo to potonga e lima vai. O lana I loa lea, that is how a person knows his subject. That is how a person who loves his subject, he gives his all, serves his subject through whatever he can, whatever he got. Ai le whaangalo ai pe a tātou mana tunatu, ma tātou waa ai. Le vi inga i le atua. Sangato Ioane le koluse, le mai o ia. At the end of the day, we will be judged on how we love. I le taunga ngai fo le afiafi o le a whamasino ai i tā ua pēna whaape whea o nā tā alofa. Whaape whea o nā tā alofa. O ngā luenga ia o le alofa e a āpātu ai ia i tangata uma. O ngā luenga ia o le alofa e au ia te oe o na e loa. Lau matanga luenga. Ia e loa o tangata. Ia e loa o lātou vaivainga. Ia e loa o lātou marusianga. You have to know every aspect of your subject or of your people. That is how we know a leader who lives in love, who is full of love. Taimi uma lava e mana tunatu ai, e wha mua le alofa e tai mua i ngā luenga. O a whainga tā, o a tinga, o a lava whai mai e lema whai, ai a wha mua le alofa. Ia, sa oai le upu. There is nothing impossible in the hands of God.
Le nu pele inae o le tua. Toi sau ninga nei o le te mai a Lolo. Sentia a pea foi ia le nofo ial. O winga ia o le te maanga lofa. E momoe, e opo, lona atali i mawhai atu i lana au auna. Ia au maia le ofu tāta puwae, e wha ofu ia teia. Le mama i ona lima, ma le se i ona vai. Au maia, te mai povi peti e tātou te whai ai le fia fianga tele. E le tau mate ai o ngā luenga i a Lolo, ua momoe mai ai le tamanga lofa, e nā te opongi i a teia. E tātou te whamasino ina, ma tātou tilo tilo, i le whainga malanga a le tangata, i ana ngā luenga sā ia whaia. O a lava, ia ngā luenga ma tulanga o lo o iai ai a le whaia ma whaa mua le alofa. Le tusi, le 5 tusi a Ioane, tusi ai tono tusi paia. O tala noanga lava ia a Ioane, e whātatau i le alofa, ma le anga le lei o le atua, because God is love. God is love. E mai na ale tala. Ina ua tau mai a le soifua foi o le apostolo ia Ioane. Ia, taimi umalava e osia ai le tauranga Ioane. E lolofi atu matangata e fia wha longo ia Ioane. Po le a foi se launga i lea so sa, ma lea so sa, ma lea so sa. Ai o atu lava, e tasi lava le launga Ioane. Ia outou fealofani. Ia outou fealofani. Ona umai leo le launga. O i leisi asa. Ia outou fealofani. Ona umai leo le launga. Sili atu loa so o Ioane. Ioane, ai se a ea o le alo lofi mai le moto tangata e fia whalongolongo. I seisi a upu. Ia ngā le paua leo le upu e mawhai o ne a vatu le moto tangata. Ia outou fealofani. Mai Ioane. O le tele lava o tau talanga lo tātou wali i e whāta tau i le alofa. O te tau tala i le alofa. Tau tala i le alofa i le aso ma le aso. Ina ia mawhai ai. E loto tangata tai tō tāsio na maua le alofa. E ola hai oia. Le nupele i nai o le atua. Ia o lewa. Alu le whainga malanga. A le tamā. Tō. I a kono po le kovana manu malo a le fesili la ia i tātou e peo na watu i le amatanga. Ua e loa ea le atua. O ea lofa ea i le atua. O e au auna ea i le atua. Awala ia le atu vale o autou loto, Cynthia, ma le whanau. Do not let your hearts be troubled. Because God, I do believe, e tali le leia e le atua le au auna, sa ia i loaina le atua. E tali le leia e le atua, le au auna sa lofa i le atua. E tali le leia e le atua, le au auna, sa au auna ma le wha maoni i le atua, e au wala i lona i loaina o ona tangata. Ia whamanuia mai le tua, i le toe sauninga, ia whapea foi, ia le toenga le tātou sauninga. Ona o Yesu ke riso i le suafa te māma le alo, ma le anganga pa ia. O tau whaafonga. O tau whaafonga ma tātou whaalongolongo le upu o le tua.
pei ona mana waina e lana au auna. Ia wia ina ia pau le ele le lei le fatu wa totoina. Ia pala, ia tupu, ma ia fua mai. Le viinga o le atua o le pese u saunia e le au fe pese. A mai a lea, ia ona tu inatu lea o le abanoa i le paia o ainga. Ma lo wha alu. e maka o whianga wā vai oe au mai al karalei. Ua whawhonga manuingo pa i o ainga i ku kere me ku kaurangi a so mako pōlu ku. Lei se foi le kausi a sindi a mal whangau. E le whiau al karalei ngai kai au. Na o whionga pa kere. E mai se le malu mai o lau whangaroenga kofi le kua lau sunga ke kai. Manga kua le. Vainga ngai lo yoangi moko pa kamo. A whaangu ua yoangi. Mea maka aku le sami. O whai lafi. Pe o langu ki wako. Whai ila le sami. Pa pengana winga o whiau al karalei ngai kai au pe o manga vainga. E langa uaunga.
ka fonga mangingo foi ainga mo kofo maria foi ainga le vai lea vai lea nga whakalei le le finga Samaria le ingu ngā vai e ko sheingu a le ingu le vai o ke vaku le ko sheingu lava e o le whaambau la sunga ke kai ngat pa yola whengalunga kofi le kua lau fionga pakele a le o kofo vai mangingo le pa yo ainga i ku kere mai ku kaulangi so mako paolo a meise kausi a sindi a malwhangau il vai mangingo leo le kala le pe o ngefola ngi kai au e upu le kungu e mai ka lava yola a punkia vaiari vaiari o whare kongu o sei fuanga o vaiari o loko whangongo ainga malpungsa al vaiola a lewa sal vaiola ngai aso o ka lava yola il fe awor kala lei e ola ai nganga o ainga a mese lava le kausi a senti a malwhangau pero sa mako wham kalanga lo sunga ke kai mai se paio lo whenga luenga vaanga le sa aku paio lo whenga malo kul mo a mai se ku kere me ku kaulangi la o kou ngā luenga ngai aso le le umapu le mangu mal ko manga mai a foi on whamau singa le ako la langa a lewo ko i ule ngaki o kaukai sili o sula le lofa malanga leo le kua foi la ielvi inga i le kua lo nganga le malonga maka ngofi aso mako wha mkalanga wha pēr. Ia, au ke wha maruru aku pe alo whenga luenga, whio mai le whionga ko vangsile, mai se le maru whenga malo. Ia o ngā kulanga moko. E se mga kua ainga, a mai al saunginga, ia o ngā mapuaku le whale ia loro lumawhari, kam whaia koe pai o ainga, e ane kako mawhakanga ni aso. Kai meo momua, a mai o ngā fufuanga ainga mo whainga malo ma paio lau whainga luenga kofi le kua. E mai se foi le maru lau whainga luenga ma kakua kungu o mafuka ngai aso. A mai o ngā ia un kon whaia kwairo se whalaro so mako polo, langa eilo mako karkungunga. A olo ngā awe le saul kokoi, pango ilo ngofanga mau. Ia ailonga ako i whai mai ma ai ma paio ainga. Le fio ako ngi ma le klenga ia e kongu. Ia menga e wha marulu kwai, so polo, ua fufua pengat ka ko aso ia o nga wala feo i inga ma a mai al ka ko saunginga ka la ko pe whenga malo mai se la whenga luenga ngi aso ma po ko fali ia kon fai ko vai malu e markau mafkanga ia on kon fai ko lo sfalalo ainga a mai al nga ia wala wa ko le mako pol kupu ia ka ko ke mafuka pa mai nga fai falalo mo pe whenga malo ia mala whenga luenga kofi le kua sa mako fam klanga le lo sunga ke kai ia male malu ka poinga o le saungia ngai aso ia malo whara o kere whaftai ia tū mau mai i o mātou lunga le ri ie ia i lunga o le nei whaapotutonga uma le alofa siri ese o le atua lo mātou te maha. Le alofa muti vale o Iesu ke viso lo mātou whaaola. I le male mawhitanga whatasi ma lo o nganga pa ia. Nei māso umalava. E o i le whaavavau lava. Amene. Ka ko fe pese ma po ku le ku ko fa ile yo ko fa mal moli ya ma lo fa no kele
Alorito, alor, ahora sí fue manía de Yeah, moi. Program. Lolo, KJ, Pois, yeah. Ma bakupingi e kufai. Kei baby. Yeah, you see, yeah. There's a lot of people out there, baby.
No, I saved it. Oh, okay, there's a box. Okay, you can give all that out. Sorry. Yeah, he did. Then he had to go first to get. Testing, testing 1 2, testing 1 2. Testing, testing 1 2, testing 1 2. Check mic check. Check mic check. Testing, testing. No, no, if I make him on.
fo mai male me ai I polo ma. Mai man me ngakari ko ngo tungua. Okay, mga koe le a whaingi le kam whai ako ka mawhikanga le whaia ma le maunu lewa sa ngei le. I le lawa ko whaar ko. E o ke mo whoi o ngō whapoi poi lia ngei kula laso. Ora le ko whasopo sa whamklanga in mapopu e leo o mwhai o kako mafuka ngei aso. E o ngau kalungaku ke musola o le ngang whafkai o ainga la whia ko I kukere me kukaulangi e maise o mako por kup il pai o lo whai ngā ruenga. Maka mai lawe laso sa ko e mai ai le saol ko whaar ko I whungua e maise fo I le ulua e saunginga ia se iau mai fo I ngei kai ao. Maulunga lawa le ingo le kua ia o ngā lao ko ngā ruenga e maise fo I le pai o ainga ia malalako ka po inga pero sa mako whamklanga ia la whainga le a whio mai so por kup e meise le malu le kungu kako mafuka ngei aso ala mako kom whai aku ia e afu le au whenga luenga kofi le kua ia male kako waso male mafkanga pero sa mako whamklanga o ke whamalu luaku le sa mai o ka mako inga o le kako kalesia ia o la kom whai aku le whalalo ia ia sa lo kong yer ngai aso malam kangol ka ko fam moi la sunga fa se au mo fa ka ya ko le de nga ka la so ngafi ia au ngai aso male nga luenga sa fe ngai malo fe nga luenga la kam fa ya ko fa la le ainga e la sunga fa fe ngai le fo ko vai Lolo mo sei le fo lau ia Lolo kai fo le fo fo pa mal mole ka lea o mai whake meri a whaiwhau la ko sa. So ka tsua ngā. Kana ko wha. Ko wha rei lau sunga whaiwhau. Nā langa ngā molea ko lua whakala. A mai kai kai e whau mai pusa mang mo pusa. A vede kong la kim. A mai kai kai e whau. Ya, lau sunga ko inga ko. Whafkaya ko ngai kai ole. Ya, ke ole, whafkaya inga par ko.
Au mau kua ku vai Lolo lu sei lu lo lau. Mai ko fa. Ya ko fa le lo sungal ko inga. A whengai ka rangi la ur whākor. Lau e maru le afe ka la. A mai le kai at whaiwhau. Ko se mangu ma le sei. Ya lau sungal to ina malolo. Kau kakas whafkai aku mo le. Nge aso mo ngā ruang. So ka sua le fofo. O le ko whawhoi le lau sungal ko inga malolo. Lau e maru le kasi daf kala. Lau ke kai fwere pusa mangu mo le. Pusai. Lau e fionga pakele. Daf kayaku le. Banga pa ian ngeas. Paralo le. Lau fiong. Ko whawhoi le lau fiong pakele. Lau e maru le kasi daf kala. Amar ke kai pakele. Ya lau sunga sio. Le whararo lea aing. Ko whawhoi le lau sunga whawhengai. E mori aku le awhi ka la. Mai ke kai at whaiwhau. Lau sunga ka whake. Ka whakaya. Whararo lea. Ko whale lau sunga whawhengai. Lau e malu foi le awhi ka la. Mai ke kai a whaiwhau. Awal wa vea ku ka whake. Whangalongo mai i. A marulu aku le whimai lo whionga lo ken kovanga male. Ka ko sui a wao. E a sei whakea ku mumore. Lau sunga ka mako inga whata. Ia whararo le. Lau sunga toina. Ko whare lau sunga toina. Lau e malu foi le awhi ka la. Mai ke kai e sunga ko inga e whaka. Ia, langa ngā su mai le. Fionga ki a konko inga ia sodai. Awet wharalo e fionga ki a konko inga. Ia, o ko whale lau fionga ki a konko inga. Lau
lo ve malu fo le e fe kala lo fion ki a ko inga mlemo oi o se mai ya mai fa lo fion ki a ko inga ma me ya fa lo fion ki a ko inga ma me lo ko fa le lo ve malu fo le ka se la fe kala mai ke ka ya ki a ko inga fion ki a ko inga ya mlemo ya ole ko fa le waru tu ka tu ya ko fa le lo fion ki a ko inga mlemo lo ve malu fo le ka se la fe kala ya la fion ele me kua pulu fion lu ken kuang ya fa la lo le lo fion lu ken kuang ya la langa fo le ko fa ele fa la le lo fion lu ken kuang lo ke kusile lo ve malu ka sila kala mai de ke ka ya lu ken kuang ya le fion ya fa kali o su yo le ka ko penga maloi il mo fa la le o le ko fa le lo fion o fa kali ya ole vai malu fo le ka sila kala lau sunga se swang le fenga lenga o le fai au e le fi o pong o le ko fa le lau sunga pa fenga ya lo ve malu fo le ka sila kala ya ka ke ya le lau makamaka ko ngai la kom fa ya ko le sa lu man ngai su mai o lo fion ki a kon fa la le ki me lo fion ki a kon ko fa le lo fion ki a kon lo ve malu le lim sala kor sala mai kai kai ki a kon sorry palong mai ka ko al wa ko le chau mar kai kai ole le ki a kon ole so ai ya el farol foi le lo fion ki a kon la langa le ko fa lo ve malu le kor sala ya mai farol le ya langa le ko maka ko le al mai fa ko le o le sunga ko inga ya ilau
mai le whararo. Ia, la wai malu fo le kor selau. Whasengai fo whatkua. O le ko wharo rock. Ia, la wai malu le kor selau. Mai whararo le sunga i arupenga. Sunga i aro. Kamu. Ko se lau le mai ko fa a mai mar kai kai so kar suor ko fa le lau sungon fe sau no vai malu le ko se lau mai fa lo ya popoli ole ko fa le lau sunga popoli so kar suor la vai malu ngau fo ole sunga fe au ya fuau lo ko fa le fo lo ve malu le ko se lau marke kai fe sau ali lo sunga fe au sio ya se so mai pe ngi so lo fa ngalo ngai ko mai farol le la ko fare le per cuo o le culo vai malu le lu selau marke kai per cuo mai le farol per cuo o fe sau ya sep tu ya u ambole lo sun fe au fa singai fo per cuo ya lo ko fare lo vai malu fo le lu selau e se yo lo fe luego fa bole lo sun fe au sio kaya mai le farolo o le a voi pesi ave io lo voi pesi a voi pesi le nga pesi a pesi mi foi nga ko col caso ko fa nga il pelo voi pesi me lo farà a il pelo voi pesi casi la fe cala kai mai che kai lo voi pesi sul limba pusamang sul limba pusap
A ko fa ya ko le ka ngalo ve pes ol fa le fa ko le fe sau ya ka nglo. Kai fa lo. A mai il ko inga ya ko kas. La vai malu le ko se la mar ka ka ya fa ko ko sa ia o le pe mangu mo le pusei. Okay, mga kole, ka whainga ngā ainga pa i olo whainga ruenga. Kai. Ia ngā ese siwa, misi aku ngei, mai lau sugar, kai ngei aso mat pa i olo whainga ruenga, e mai soi le maru whainga malo, ua ke al whalalo le whionga li kovanga, ia o ke aku long sa, langa lewa whalau sa whionga li kovanga, ia o kon whai aku whalalo mo ainga, mo le pa i olo whainga ruenga, maraka ko whainga malo, ia lau ko whal koko. Koko. E mamalu e maolunga e pa ia le aso. O lele ua ko amalia i muliava ngā e o peaulanga. Ko o fo i le lau le ele ngei whakiu ngā sahilo i moanga. Ngā o pae ai le ele uluvasa. Au ali mamalu ka we e wa fio i maokanga. Ua ka oko fo i langi ni maakala o filinga afa. Sa ngo iai kama fa sa le langi. Awal po i le langi, ma le langi o ki fa kulo. Se kei mi o ngai apa mai le se paulo maulunga. Ale aso mo fa moi. O sili sa angal mai moanga. Le suako kamayo le kalesia. Le afia ko le finga malo ku le mongoa. Se mea maka ngofia uso ai o mai fakasi. Pe ngamon mawinga le kaya ma le aso ngei. Le si upe si le ko le fafkai ki lava. Lele wa mako mai boa. Waso so la panga o kai o kafe vai bonga aisha. Mawalunga le fa loalo a ainga. Koko. Wa e masangi kaya o mas fa pengei. O le kau lau whainga luenga mangu mai langi le whamomoe. O Lolo, o le koa, o mariru koa. Le mafua anganga o mai ai kai o e kalesia. Le mafua anganga ngā fio mai ele ko vanga ma le malu e whainga malo. Le mako kalo. I whanguia le koe le malu ainga. Muia ringa yasa munu whamomoe. Koulu. Ia, a mai le koe le whamomoe. Sa mako whamkalanga le koko. Ia, a meri suako lau whainga luenga le kua. Ma le paio ni malo falo alo fa kai kere lava. Kai aku le kangoe lawa whionga ki a konko inga. Ia whakalenga fwoi koko. Lei wa mga kua a inga o le aso ngei. Ia o le aso mawalunga le wha mamor ko wha koko o le awhio mai la whainga ruenga. E le whai kaua fwoi le kasi malua i me ka kukwhaia. Ia a o le vi inga o le kua le mesili ka ua. O whakalenga koko. Ia lo whionga ki a konko inga. Ia maunsinga le soala u saunganga whionga ki a konko inga. E wha pesa mako whamkulanga. Ia lima sa laule langa whainkawa saungola u whionga ki a konko inga. Ia e alka ko kaiao malaso. Pero sa mako whamkulanga. Ia pa ia lo whainga ruenga. Ia whafkai kere ngai aso. A kaliu lauko. Ia lo whangia le kuara ia la wia. Ka pai whainga manguia. Pa ia o ainga i ku kere mai kukolangi. E maise so mako polo. Lau sunga whaiwhiau, pawhkai, ia e waunga ruenga ngai aso i ole o sanga ku maur ko whaat koko, ia se mai a leia o ngā kawhaiakun mako polo, ia ngā ko malanga whakasi lei pang pango mal polo, ia e moli sal ko whaat koko, ia ole malu la whainga ruenga male, malu a whian ngai aso, ia whawhkai kere, ka poai mai pēo kou i le kākou. Kai? Ya. A whainga ruenga le kua? Ka poe mai pere malu o kako ngu a mese whionga whai pule ma.
upo le whamsingunga kako kula. Te kula I lo whenga ruenga. Mole lo fiona fe pule tiu o sa mai a fa mole a sei como le akulo fenga ruenga Okay, fa marulu aku pa yo so poro. En ka fa ya como mua si mesia. La ngole pa maiale. Yo ka ko nguma. Ya, a maile fa lo yo le fion fa pule a fiu. Fa kai kele lo fion fa pule. Ba lunga langel koko. Ya, ele fa ka semba ngas. Ele ya se se ko ya lo longa lo krengo. Fa lo longa lo fion fa pule. La langa le ya, o lima salau le la fo la klenga fiu. Ya, on sai me la barca ko a mole o ko fa tonu ma a me se ya o mai Lolo ma pa yo ka ko le ka ko ma fo on sai me la se fa ke mo mo al ka ko polo fa mole ole ngai ya so le fklenga mai vangele fio mai le fio nga yangi me se foi le kai fklenga ya kom wa makamaka ngofo la ngu le nga kai fai alo flima al paio so polo ya le sa ko ku kele me ku kolan la fio ai nga ia Dai. ma walunga la vale langi ko fa ko e la ko kapoinga e foi le lasa ko ngai sa ka ko mafukai ya ele ka ua nga ele la mkanga o le yunga Alo. ele sa mako fa planga ke mai lo fionga ngi mai lo ko fa ko e mese pa yo ainga so por kupu wa maulunga ai fa mo ko fa ko maulunga foi da fio ko ainga ia wa mako ko fa ya ku ke mo solo ka ko felo inga ya pengo ko ngo ele la mkanga o le yunga ka ua e la ka yao o le wo mai ka penga fa mo ko fa ko ya ko ya ainga lo ko fale ya male malu o malo a wo mai al ka ko ngu lo fenga lo ko fele ko ya ya fa mo leo o ko fa ko ele ma ko ka ngunga ya al mai la ma ko fa ya ku fenga pa yo so polo o le fa lo le pa yo ka ko polo
o le suakasua o le mangupalangi lewa mai on ka penga lei. Kai. Whāloalo. Mawalunga te pa io ai. Malo, kai. Ia o le suakasua lele pei o Sao Paulo ia o le mangupalangi. Kai. Whāloalo. Ka moe mai, ka moe mai. O le kofa lele pei o Sao Paulo. Malo, kai. O le wharalo le whio mai ongi, peanga o kalangak mai, o mai o silwhai o kako ainga kai au sola. Malo, kai. Ia, e le se me le koe kua, wharanga le o whionga ngā whangau. Kai. O le vai malu le whionga le, ngā whangau. Ko se lau. Mai se parale a kong. Au kai koe whalenga a kong. Kai. Ia o la langa le. Ko whale le. Wha kong. La vai malu foi le ko se lau. Paroki. Ki mai ia la wafa alai. Ku me ia. Kala mai wa. Paroki. Kala mai yo wafa la ngongi. Kala mai. Oi le ngonga ia. Kai, pa io ai. Ai go tupu, ai go angolo. O, ia nga si mai ia o wafang si mai ngai ku kero ka Sao Paulo. Ia, kai mai mai, le la ko fa. Alo, kai. Kala me blisi. Kala uma mai ie. Kala mai uma ie. Le singa ie. Kala mai uma ie. Wanga ie. Oma. Ya.
Ki ako mai le. Ko sang. Pia ye. Dia kau ingo melu. Dia kau. Ya, si mai. Mai. Ora le kala ko le ko ngale. Kai. Alo fa. Kai. Ongo sulu le. Kau inga malo malkonga ngau ko. Alo fa. Kai. Pa yo so Paul. Mai le. Aku. Ole kako fa mo mai o mai on kpeng. Malo. Ole se fulu a feder. Pa se so kako ai. A mai le fa so le ai nga le masulu pu samangu. Le masulu pu sap. Ole kai ngā so polo, le masulu pu samangu, le masulu pu sap. Kai, fa lolo, aiga, malole. Mangakui. E fionga le ngofangau e meise sunga ia tonu. Pa io ai ngei. Lo fa kai. Ole lea, lau fa lolo, ma wolunga. Sai mai ama ai, smele unga le ke fa mol. Venga. Kai. La kam fa peru la fole. Fa malo ku la fkelenga mai. Yeah. La langa le fa foi lo koko. Ya, malima salau le pa moelo koko ngeas. Wa. Kai. Ole, ia
Eu fui le sao le ko fa ko wa mapua ainga le fa ko fa lo ko fa ka kele mo le fa lo le la e le sa ko Kai. le fa lo le mo la fuelo ke mai le o le ko ke akulo la fuelo ya pa ka ko kai le ko mau Aftai. ole la langa le ole fuka ole shur ngai le fuelo ya lo se la ole mo le ko la langa mo le fuelo Kai. ai o sa me lava ko luanga mingu ke yanga Delay. Kai. Ela vale malo se poi fala. Kai. mai Ela va. eu ia se mako ngongo ka inga shua ko kalu mawa kai wa o so mo ia ko fa ko eu ia so mako ngongo ka inga ka usia sendi e ka oko le mako so ngai e fai ma maka inga ainga fai ma mangaku I wo me masang le ola nga ola ai ko fa ko ko lo pa yo ainga o ainga Kai. a pe kai o fai ar finga lo kos wa mangaku lava sendi e ka oko lo meo ala ngo foi pang le fai ngo fira ia ka uma mai nga ia le fia ko ainga al fai go fa lo ya le ia le afka ya ku ngi mai kong pa yo ainga o ko ele le ko fa ko o le fka inga o ele Kai. pe ya ngo kal ngaku angele fi mai ngi mai kong e ngi mo nga mo ngaku e fai ma fa ngaku ainga e ola ka ko fa ko lo so pele ya uile Lolo aso mako ngaku ya me mako ai sinji mal fangau ya mal meolo ala lai melel ya o ai ngai ku kere me ku kolang la langa ngai ufka ya ele o ele me singa ku ala ku awo mangalo pa mangalo ai se fale kon o ko fa ko no afengai me la fio ai no afengai sinji ma al ko fa ko ya ko lu mo le ko ai ngai aso mai le io so polo kupu mo ko polo ko malwai ai ngai ya fa malu lo la so me o kom fa ngai ya o me o ko mai al ka ko fa mo ya fa kai le ko lo nga le ngalo le ma sa ma ko fa klang la fio ko ai ngai le fio ko lo lang fio ko karu fio ko ai ngole mo yao fio ko ai nga sa mo nga ya me se ma ko ai ngai ko fa ko ya mala puli yo senga ya mal mako ngofo fa ka fa fio ngai ai nga ya le maka ngofo si mai so poro mako fa klang la foi lo fangia le kua ba lunga so fua le ngai o le masinga le fio ngai e me se klenga kon e me se kapau ai klenga mai e mo lau Kai. mako kapoyaku
wa ko ko mo ma ku ko ya kai mo mo fa mai ko sa ngingole ko fa ko ya fo vi ngale ko ma wer ka ko was Tau, ai rei whaia tua se mātou whamtalanga. Kia wana tua tu iau tafa pe. A whapea fwoi o lea, ia, a wale le laula au lea na. Whawhia mai mu tulanga o ainga. Ia, ai rei se mea whaingai. Ia whapea le nā tulanga. o ta mai Amalu loko mai ya mo le skale. Dai. Ore farole lo lawo. Kinga lai. Ia, dali laula au. Ko fa lo lawo. Na langa le mo lo lawo. Akinga lai. Mo le ku lima selau mai. Dai. Ese me wangalo mai. Hei, wa mai lea whawhtai. Ia whapenga lava, whai wa vai seu. Seu sila, seu kangai, ila kalainga. Kari kongur ka ofi lele ua. E seu, ilang kila mai whapulou le kua lima. Mai mangit kai ngai. Amoi. Ya, alo yo feva, mai. O lele ua mai a foi le sauninga sa. Ona toi sauninga sa alo atu ia e ui ia. Fa mai ai lono fale lau singa. Tari tonu le ka ofi pe o le upo e fai. Le ala tau e sifo. Ai pa ia le pai fo langa sua le tuli a wale li o ainga. Viinga le tua, viinga le li. Mga kufoi lele ua. Kuka ingu umanga ia se whakamaswali inga ngai lea kua li o le whare kolu I lau wanganga whikalai ko tō. O lea wakau koi ngei lea kaka o kau lelei. Kulanga foi a wale, pa ia o ainga. Ia sa mātou no fuai whale wā ai. Ma tilo tilo anga o le savili. Ma tapu tapu ai whaiva. O ka whai e leo le upua kau kai ale kui mangu ai. Yaso whape ngei pia angi makangi lelei. Ia sa ili a. Le ngafo ia a wā whaiva o ainga. Le wā e whangua. Kat kongu la le ka ofi, ma le ngei ku la le aso. Ia o le ko koe longa koe whale lau singa. Ia aso mako kala whawhakai, a wale whau kanga ma le ko whalo loko I ainga. Ia lea ua e seu sila sila, seu wa ai. Ua e kanga I fo I ala kulilo inga ma sapu sapu alunga o le kako wha moe moe. Ia e ku mawawha vai, ai sui o ngawhainga. A ore kulanga mawalunga I se nganga I whawhio ako le ko whangau. Ia meise le sunga ia I kongi. Lea ua mawalunga le vi inga o le kua. Lea I aso mako kala e koe whaia. Lea ua lea I fo I se vai pangoa sa hafe iai. Lau wanganga whekalai a se whaukanga I ainga. Lea u whainga luenga ia e meise o paolo whai mai. Whamalo whawkai ainga. Whawkai londo kongo pia I mai mariko kala au mai o mawalunga I le aso. Mar wha moe moe. O la foi so mako kamu whai aku de so kau au. Ia sa mangaku a inga ia so soangi.
ia o kākou avenga e whai whakasi. O le wei umale manguia. Koe o se anga kau ngu a walo kou loko i whale ma inga whai mai. Ia e le nganga le whaafukai, ia ngi mai kongu ma le makongofu ko whako le inga i pangpango. Wha malo whaafukai. E leo lava mai foi le whakalainga ia siri ma le whakalainga ia sala. Ia a whapenga se a nganga ia makou. Ia walo kou whikai konga. Ia me se lau whakufunganga lau whakalainga koko. Ia i rea kau whinga whapengei. O le lafo lea al ko wha ia sili. O se ku ua le la ko wha. Ia lea foi e whai kaulaga o urukai o ainga. O lo lafo lea koko e whai lau whakalainga. E singa sere, kai. Kon morkai ako le limo serau kararea. E ngai se ku alalo ia whakalainga i kau koko. Ia wakule. O lafo lea whai o ngai ka pua i whaiva. Ko whai koko. Ali mai, e lava mako mele. E karia un whasoa iai. Ia ngai whai le kua lalo whakalainga i ka whake te malo whawhikai. O lea ua ua whai ma le mai kau aku e ko inga kei. Lea ua e ka la whawhikai lo kou mangaku i le ele. Ia ua whai lo ngā mau. Wha malo whawhikai. Ia ngā sau ngoa le sungar pakele. O mau ngei. O lo karikogu i le akua, o lo walofa i le akua, o lo au i le akua. Lea ua magingo. Lea whai ua kou whakingo ia walo kou mangaku mai ia sindi ma whangau, ia ma le mawhukanga waloa. E pau fo ia se kalama ai, a kongu. Ia ele kau kufsiringia ia, kau whike ma, kau koko. A kongu e au ngare la unga pakele. Ia lau lagi mangu o sili. Ia, ai, ia isi karikonga, ia lewa mako. Kalia, whawhako ele lau wha lo maulunga lea. Ia o ngar kuri lua foi. O lea o kau kou mai meo uanga. O lea alua ai, ngei vai kai mi a koa. Ngā lo whale ngā luenga. A saenga. Ia, saenga. Ia. O se kau whainga le, kau whaia koia. Ia, whai esa whaingu. O kei oe kere i o kupe. E umakur whala vlewe, wale se kupe. Koe whala vai oe. Ia. O so mako karaku ngai, ia mangu kere inga inga. Whawkai. Kaya ku mai. I anga le umi au kala le kimun mea. Lelei. O le wharalo le. I le lafo le whawhake le lava. Ia, a le se mako whamkalanga koe whaiak. E kia maria le whakalenga mai ngai aso. Ia, waanga le whia mai o ainga. Ia, lo whangia le kua ngai aso ka kokau mawai. Ia, i whapengang ku loa ka kou le lofa malanga leo le kua. Ai ka kou mai e kasi le whakalenga whawhake le. Ia, manguia le kākou. Anga ia kui pangpango. Kai. Kākou. E maua lava ngō aingai.
Ole paio ka ko ainga fa mole. Ya ka po ya ku nei. Ke mako mole sa ko ko pong pang. Yang mai le kom fa ya ko. Fa rale o ka ko ainga. Abi o ka vale. Pai kamera sa ko. Pai ko sa lo ke ka me ka vale. Bai ka ko lo de ko.